Ayo bangun, bangun. Udah jangan nangis. Ah, nangis lagi, nangis, Nangis lagi, Bang, katanya nangis. Suruh Nangis, lagi. terus Jangan nangis. bohong lagi. Sini dong. Laju laju. Beramu laju. Bang Bang Surya. Laju laju beramu laju. Bang Surya. Laju sekali ke Surabaya. Ya buat Bang Surya. Jangan dilupa. Buat Bang Surya. Jangan lupa Bang Surya. Ku dengan baju Pak Mandor. Buat Bapak RT. Buat makan Pak Mandor. Jangan lupa ku dengan baju Bapak Yang sabar ya, Mandor. yang sabar ya. Lupa sebentar di waktu tidur Pak Mandor. Buat Bapak Mandor. Satulah dua, satu dua terima kasih. Si kuda lari Pak Mandor. Buat Bapak RT. Satu dua, si kuda lari Pak Mandor. Dia sama kuda yang belang Pak Mandor. Saya paranin ya. Terima kasih ya Dek. Kue bolu, kue bolu, kumpulin aja kumpulin. Kue rengginang Pak Mandor. Buat Bapak RW. Kue bolu, kue rengginang. Roti-roti dalam betapa Pak Mandor, Pak Buat Nek Mandor. Nur. Buat Bang Surya. Darilah dulu, dari dulu Buat Nek Nur. sudah dibilang Pak Mandor. Buat Bapak RT. Dari dulu sudah dibilang Buat Nek Nur. setengah hati si buat apa? Buat Nek Nur. Bapak Bang Mandor. Surya. Niup suli, Buat Nek Nur. niup suli, berbunyi Buat Nek bersih. Nur. Buat Bang Surya. Niup suli, berbunyi bangsing Bang Surya. Buat Bang Surya. Bangsing ditiup, tepat-tepat Bang Surya. Ya masih buat Nek Nur. Surya, tidurlah piring, Pak Mandor, tidur piring. Rasa di samping, Terima kasih buat Nek Nur. tidur piring, rasa di samping, rasa terbayang di bulu mata, Pak Mandor. Bapak Alhamdulillah kita ada yang kasihan ya Tong ya. Ya, udah pegang malu ini mama yang megang itu yang megang. Sambungin aja udah. Udah kalau gitu kita nyusul bapak lu aja yuk. Kita nyusul Kita bapak. nyusul, Kali Mak. kita sejalan-jalannya kali kita ketemu sama bapak lu di mana kali di tempat kerjaannya. Iya Yuk. udah. Ayo Mak kita Yuk berangkat kita Mak. susul yuk. Puter-puter buat jajan beli bakso. Yuk. Ya. Kalau saya cinta Bang Helmi yang punya Meruya buat Bang Erwin. Aduh sayang, ranjang jadi papan diukir, ranjang jadi papan diukir, potong lapan di dalam saya. Aduh, kalau jadi. Makasih Pak Mandor Petir. Ya sudah janji jangan diukir. Tidak jadi apa rasanya gelap mesin kapal udara, tidur mendung si Lalu ali ada ali diguna. Siri di gunung jatuh di laman. Hati bingung bagai ibu, hati bingung bagai guna. Di guna ada sama. Mak. Usup capek Mak. Ini yang mana rumahnya ya Tong ya? Kita nanya dulu yuk. Ayo nanya Mak coba Mak. Bang, permisi Bang. Iya, permisi. Kan udah permisi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ji dipanggil si melengkot aja. Kata gua mah ini tetangga dia orang assalamualaikum assalamualaikum tengok tengok kayak maling ayam. Belum makan. Sama, saya juga belum makan. Iya. Lu bang nanya. Apa ini diambil? Mau numpang tanya. Iya. Astagfirullahaladzim. Bukan tarik-tarik lagi. Kenal sama Bang Bendot nggak Bang? Yang mana? Mana? Mana dia? Mana orangnya Bang? Yang mana? Yang itu yang mana? Atau ngomong aja nggak tahu Bang. Bilang aja nggak tahu, jangan ngeselin. Ih, nggak tahu orangnya sedih kali Bang. Ah, belum. Belum. Iya. Aduh, udah. Aduh, udah. Aman-aman. Udah pegel, gue mah punya itu ngabak kesel. Gue ini sedih, nanyain laki gue pulang-pulang. Nangis gue, nangis. Endra gue nangis. Ngomong dari tadi, orang ngomong kalau nangis sama saya. Kawin lagi. Ay, Apa Mak? apa, Pok? Hah? Kudu aku sama bini gue. Bini muda mah kurang ajar. Aduh, atau kalau gak kurang ajar mah atau ada apa laki saya kagak dikeremin. Apa katanya Mak? Hah? Enak. Bini muda mah kalau bukan disambelin mah udah gak ada lagi. Bau. Pegel gue mah. Bang, numpang nanya ini beneran, saya numpang nanya. Kalau saya waktu ini mah rumah pengantin baru. Rumah pengantin baru. Yang siapa namanya? Ah. Cici. Ai. Cici. Kok mau menangis tukang gapak pegel. Kesel gua. Emang iya PA. Iya itu dia. Dia tuh lagi kesel-kesel. Lagi gua pulang-pulang, gua nggak masak-masak, anakku pada nangis kelaparan. Apa yuk? Enak-enak lu. Iya, lapar beneran gua. Udah, lu yang assalamualaikum sono gila. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Ada. Assalamualaikum. Iya, ada apa ya? Orang tuanya. Orang tuanya siapa? Pak Bendot. Iya, tuh Bendot melaki saya. Ai. Ini ada yang nyari Orangnya jelek nggak? bapaknya. Katanya namanya Bendot, lah Bendot melaki saya ya. Pak, Mak dulu. Dulu, Mak, dulu. Mak, dulu. Dulu. Pok. Iya, kenapa? Orangnya hitam, jelek, dekil. Ya iya, itu laki saya. Mak, Bener, Mak. Bapak. Nggak salah ini siapa ya? Apa sih, Bu? Orangnya rambutnya panjang. Iya, panjang. Semana? Segini. Pendek itu mah, Torek. Hah? Pendek segini mah. Tor ini segini. Segitu? Iya. Terus orangnya jalannya bagaimana? Perutnya gendut. Oh dia gendut gemuk laki saya. Udah. Bawa, mau foto nggak lu, Bang? Dah lu mah, Bang. Po, orang nyari bendotnya bendot siapa kalau bendot mah laki saya. Saya baru nikah. Nih, Po, saya kan punya bapak, nggak pulang-pulang. Punya bapak, laki saya mah bujangan. Bujangan. Iya. Iya kali, namanya Empo ngeliat gitu bapak saya adanya di mana. Dan saya kagak tahu situ aja, saya nggak tahu situ Tapi laki siapa. Empo siapa bujangan? Iya namanya bendot tapi Bendot. bujangan laki saya mah. Ya itu, benar itu. Ah, fotonya bener, Itu benar foto bapak saya yang paling jelek. Ih, ini mah laki saya kok Benar, mau Mak. aku sih. Mak, tuh foto Mak, foto bapak. Mak. Ini kenapa dibawa-bawa foto laki saya? Pelan-pelan, Bang. Pok. Iya itu. Terus orangnya ada. Ya ada, laki saya emang mau apa? Aduh, Mak, enak-enakan, Mak. Kita lagi kelaparan, dia mau enak-enakan punya bini muda, Mak. Pak, laki saya mah bujangan, gak punya anak bini. Terus Empo tahu kalau dia bujangan? Ya kan laki saya bilangnya bujangan. Atau kalau orang mau punya perasaan, bujangan sama yang punya bini. Yang bagaimana orangnya nih? Kalau bujangan nih, lungkuh. Nih. Duitnya banyak kata empo saya tuh. Duitnya banyak. Iya. Banyak boleh ngadu ayam kali, Mak. Mana ngadu ayam dipakai kawin, Mak. Emang kenapa ini? Emang ada apa? Pelan-pelan ngomongnya. Itu yang saya bilang, saya lagi nyariin bapak saya. Ya udah dulu deh ya. Kalau emang itu bapaknya, itu lakinya saya panggil dulu ya. Ya udah, saya nungguin depan ya, Pak ya. Papa. Aduh, laki gua di kamar aja. Capek gua sampai nambah lagi. Aduh, tuh saking kebanyakannya tuh. Papa. Ya botak dah bala laki gua. Botak dah bala laki gua. Belain itu bapak lu. Ini laki saya. Ini mah mati lu. Ini mah laki saya, Pak. Bini dua biji. Hah? Ini laki gua waktu bakal kepijat begini. Laki saya kan, kenapa saya mau sama laki saya? Kan laki saya bilangnya bujangan. Kata Nggak punya siapa anak bujangan? bini. Lah laki saya Nih, yang ngomong. bininya nih, bininya. Mana selalu jawab lain lu. Eh, Mbak. Mbak, bukannya saya jatai. Emang dasar emponya aja kali ya. Eh, Empo jangan sembarangan ngatain si Jablay. Emponya kali tuh kurang dirawat tuh, makanya laki Empo nggak betah sama Empo. Eh, lu jangan enak-enakan ngomong sama gua mah laki gua mau pergi kerja. Tapi ternyata, op aja lu. Ah. Abang, abang bilang sama saya bujangan. Abang bilang sama saya bujangan. Ini golong kayak makan sama diri sendiri. Gua bacok lu. Mati urusan. Hah? Lu jangan enak-enakan lu ya. Hah? Lu mau kemana? Mati sama gua lu. Aduh, bisa innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hah? Wah, ini mah bapak. Kata siapa itu Itu bapak? bapak saya. Ini bapak anak-anak gua. Menang banyak si Laju. Pengennya yang cakep aja itu si Lancu. Weh, beda. Lu jangan enak-enakan lu ya. Hah? Lu enak-enakan lu ya. Ngomong sama bini mau kerja mau mencari. Bini lu. Bini abang. Waduh. Gua turun nih. Gua turun lu. Lu jangan enak-enakan lu ya. Hah? Anak bini malu kelaparan nangis ngarepin bapak moyangnya pulang. Papa, sini papa. Papa moyang lu. Bapak. Hah? Papa, ayo kita klonin mamah lagi, papa. Papa, ayo mama mau diklonin lagi. Papa dasar jablay lu. Ah, papa. Dari biar mati lu sekalian lu. Papa dicilam. Papa. Bapak mandi lagi. Gua naik Grab. Gua naik Grab. Kok papa malam-malam mandi sih, Pak? Hujan di mana tuh? Kelebes. Udah empok, makanya empok mah udah tua. Biar gua udah tua, gua kurang apa sama dia, hah? Kurang goyangan empok. Dasar laki sial. Nggak tahu diri. Ini urusannya kisah nyata. Ini urusannya menyinggung kita. Ini cerita asli menyinggung kita. Ini papa asli bukan, Ci? Wah, udah basah begini. Udah dong. Bapak. Lu bini gua. Lu bini gua. Terus? Kalau lu sama-sama kagak nerima, mau bagaimana? Bang, sekarang mau begini, Bang, ya. Masalah anak masih banyak di pinggang. Ya kan, anak-anak saya. Iya. Kalau emang abang sayang sama saya, ceraiin saya. Wow, tidak bisa. Pilih salah satu dah sama abang. Sebab diriku kalau sudah bosan kepada dia, kepada dirinya. Oh tidak. Aku Apa? bosan kepada dirinya, kepada Papa, diriku. emang papa mau sama yang peot gitu kan mau masih bohai, Pak. Peot dari mananya? Emang gue lagi gedek sama dia. apa-apa. Entah mau JM. Ada ketua JM loh. Ini urusannya bayaran 350.000, besok gue dibawa ke klinik. Belum ngurut. Ini ke klinik masuk angin gue disiram. Papa. Mana pagi? Emang papa udah nggak sayang sama mama? Wow. Apa lagi lo? Itu yang Hah? Apa? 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 Emang gua nggak bisa manggil papa? Hah? Emang gua nggak bisa? Coba Mpo yang manggil. Bapak lu. Bapak lu. Bapak lu. Bapak lu. Iya, biar jadi bapak. Bapak lu. Aku demen cerita kayak gini. Udah abang, pun begitu juga anak abang. Katanya abang sayang sama saya, sayang sama anak saya. Mati lu ke depan mah lu udah megang kayu gambang. Udah abang. Segala lampu lu dibilang es krim. Gua sekolah di rumah sakit jiwa, bang, mau nih anak sial. Kebanyakan makan MBG tuh anak tuh. Udah. Nih. Ini begini. Mau apa? Ibarat salah gua nerima salah. Terus? Ibarat nasi udah menjadi bubur. Maksudnya? Kalau tiap hari gua mau makan bubur juga bosen lah. Kali-kali makan nasi padang boleh dong. Waduh. Emang di gua nggak pernah dikasih beli nasi padang? Hah? Emang sama gua nggak pernah dibeli nasi padang? Papa kan papa kan kalau sama yang ikut tuh yang itu mah. Udah lu jangan buka papa mulu lu, mulut lu dasar lu nggak tahu diri lu. Woi. Ini caranya nih baik bener ini maksudnya gue besok ngurut. Demi Allah ngurut, demi Allah ini mudah. Ini kalau begini cerita ukurannya badan gue sengklek beneran asli. Papa kan kalau yang sama itu mah dimasukin lepot keluar yang ngikutin. Emang apa-apa juga kelerannya mandor petir. Giliran begini dia mabur. Bang, besok cerita ini lagi, Bang. Bang. Abang. Kemari gaper. Udah abang maunya bagaimana? Udah, sekarang begini, kalau lu sama-sama kagak nerima mau bagaimana? Bang, sekarang mah begini Bang ya. Wow. Dengerin dulu, jangan wow aja. Dengerin kalau bini ngomong. Jangan sampai golok ngebacok ke batang leher lu. Oh, bacok aja. Begini, Mbeb. Mbeb. Coba kau pikir masa lalu ke depan. Kalau anak nanti enteng jodohnya, siapakah yang mencari wali padanya? Bah, bilang ini gue bilangin wali hakim. Sekarang begini, Mbeb. Kenapa? Kalau Bapak? dirimu ku tinggal, anakmu mau sekolah di mana, Mbeb? Aku yang sekolah. Jadi dukun katanya tuh. Bang, sekarang begini dah, Mak. Ya dah dong. Saya mau cerita, gua ngaku ibarat salah, gua salah. Cuman tadi gua katakan nasi udah menjadi bubur. Terus? Kalau lu sama-sama kagak nerima, atau mau bagaimana? Saya udah jelas nggak terima sama Bang. Hah? Sekarang begini aja, pilih satu antara dua, pilih saya apa pilih dia. Gitu aja. Sekarang begini Bang, hah? Abang udah betah di sini. Anak dua-duanya empuan sama lelaki. Dulu itu tolol. Tentang gua bahas sampai trailer pasti ada. Nah, lanjut. Hah? Terus? Lebih baik saya mah pulangin aja saya ke rumah orang tua saya dan juga saya nitip sama anak-anak saya. Lalu saya mau pergi kemana kek saya mah? Lalu mau pulang kemana? Mau kemana kek di sini? Rumah malu di. Tuh, situ sama bapak. Gua mau pergi, bodoh amat. Oh, ya lu diam dulu, diam. Diam ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Ayo. Kenapa jadi begini ya Allah? Mama saya mana, Pak? Sini, sini, ngapain di situ? Sini, Pak. Sini, sini, sini. Sekarang begini. Kenapa? Woi, kata dia gua pelakor, gua kan bukan pelakor loh. Gua apa bukan pelakor pelastri? Ah, pelari calon istri. Wow, keren. Abang, abang awal bilang sama saya nggak Udah punya dong. bini, nggak punya anak, Bang. Sekarang begini. Lu penjelasan dari emaknya dia lu udah tahu. Dia udah ninggalin abang. Sedangkan lu sekarang udah 9 bunting. Hah? Apaan? Kalau sampai gua ninggalin lu nanti ini anak tidak ada bapaknya. Padahal Bang. masuknya baru sepotong. Terus ini anak ini bagaimana, Bang? Biarin. Anak lu gua rawatin sama juga anak gua sendiri. Nah sekarang juga lu anggap ini emak moyang lu sendiri. Saya emang nggak mau, Bang, ngurusin anak abang. Besok kalau Tong, kalau lu nerima, besok kita ngutang kekacauan. Kagak mau, Bang. Abang bilang sama saya bujangan anak abang ya abang yang ngurusin. Wajar lu kagak mau biasa makan kemplung. Gacoan kena lu gacoan. Enggak. Ah. Udah abang urusin anak abang, saya mah nggak mau ngurusin Ntar anak kalau lu abang. mau nerima apa adanya gue beliin kebab yang 3.000. Nggak doyan. Ah, Nggak doyan. udah sekarang begini ya Nong ya. Kudu nerima. Udah tenang. Besok lu ke pasar Nangka. Belanja. Ye. Udah. Ya. Udah. Sekarang begini, gua mau istirahat. Ini anggap aja anak lu. Ba, jangan tinggalin saya, Ba. Saya nggak Iya mau, udah, Ba. Bang. Saya nggak mau, Ba. Bawa salinan dulu udah dingin. Iya udah. Sini, sini siapa nama lu? Bapak kayak bebek memeri. Ih, amit amit. Apa mama? Nama lu Otong. Oh iya, Otong. Nih, di ini nih, dia tuh ambil kainnya, cuci, mau dicuci bilang. Mau dicuci. Iya, bilang mau dicuci. Iya, sekarang kamu cari kayu, ya. Saya cari kayu. Iya. Sama adik saya. Kita kan belum makan ya. Ini kalau yang cewek masak aja, masak nasi kek, masak apa? Iya tuh, empok saya mau makan, anak saya mau makan. Ya. Saya cari kayu ya, Bu Iya. ya. Iya, jangan lama-lama ya. Udah jangan lama-lama. Iya. Kesempatan kita ya. Iyalah, masa gue yang muda mau dibudakin sama anak-anak dia? Ogah banget ya. Ih, amit-amit. Coba tuh dilihat dulu, dia udah matang belum masaknya? Pak, Lama banget. Pak, Kamu jangan manggil empok. Manggilnya apa? Panggil namanya aja. Namanya panggil Saini. Deh, Saini. nggak usah empok-empok. Woi, Bego. Anak saya udah sekolah. kita udah sekolah juga. Nah, coba kalau ini Otong lihat yang nyari kayu. Kalau belum cepetan gitu. Itu tuh coba jajalin. Enak nggak? Nggak enak. Coba sih yang jajalin. Ini nggak enak. Masak nggak becus. Mau jadi apa udah perawan? Lu gua cari kayu nggak ada. Lu gua suruh masak kagak becus. Lu mau jadi apa? Ha? Lu mau jadi apa? bilang cari kayu, lu juga gua bilang masak. Kenapa lu dua-duanya pada nggak becus? Lu udah pada gede. Mestinya lu mikir ngotak lu numpang di rumah gua. Udah sekarang gini aja, lu susulin malu, lu pergi dari sini. Kagak ada, gua udah nggak butuh tenaga lu. Tuh bawa kain lu. Bodoh amat. Yang penting kan banda dia udah sama kita. Iya. Udah puas. Ayo kita senang-senang dulu. Ini anak ada apa lagi? Ada apa sih, Pok? Kenapa? Otong! Ini kenapa? Iya kenapa, tanyain kenapa? Kenapa ibu baju pada sobek kayak gitu? Kenapa dia? Kenapa dia? Sama saya lagi emosi. Nih sini, sebentar. Ada apa? Itu tadi dia lagi kayu. Terus kenapa? Diperkosa. Diperkosa. Lu kejar tuh anak, panggil. Kurang ajar. Ini empok saya diperkosa sama anak abang. Waduh. Makanya bang kalau punya anak tuh dididik. Makanya bang, kalau punya anak dididik. Setelah gua tinggalin lu berumah tangga, lu ngajarin anak kagak bener. Sekarang kalau lu sayang sama anak, lu matiin ini anak di depan mata kepala gua. Tapi kalau lu kagak berasa bener, terpaksa lu tiga-tiganya bakal gua bunuh mati. Ayo. Ayo. Saya nggak bisa, saya nggak bisa, karena dia darah daging saya. Itu udah menjadi risiko seorang berumah tangga. Bang, tapi selama ini anak kagak bisa dididik sama orang tua, lu tahu. Dan gimana bakal nanti jadi bumerang. Ayo. Ayo. Bang, sekarang begini bang. Lebih baik saya mati daripada saya ngebunuh anak kandung saya sendiri. Berarti abang sayang sama bini muda abang. Hah? Saya nggak tega bang. Lebih baik saya mati daripada saya membunuhkan anak kandung saya sendiri. Urusan anak banyak di pinggang. Bang, Hari ini gua bunuh mati, besok gua masih bisa ngedapetin anak lagi, lu tahu. Oh jadi abang begitu. Lebih baik saya mati bang bertiga sama anak saya daripada saya. Bang, ingat bang. Yang abang mau bunuh itu anak abang tarung. Sebab ini anak bikin malu. Adek, Gimana bang? Coba lu tanya yang benar. Bang, abang mau bunuh ini. Iya. Ini anak dari kakak apa dari? Sekarang gua mau tanya sama lu yang jujur. Iya bang. Bener lu merkosa dia? Enggak bang, saya lagi cari kayu. Bang, abang jangan apa dari bini muda bang. Terus, ingat bang. Usuf nggak ngelakuin apa-apa. Abang, pokoknya saya mah nggak mau tahu, saya mah nggak terima, nggak usah Usuf nggak digituin. ngelakuin apa-apa bang. Abang mau nanya sama Usuf. Benar nggak Usuf? Enggak bang. Enggak. Demi Allah, saya Usuf nggak ngelakuin apa-apa. Abang jangan dengerin, anak kurang didikan memang kayak gitu. Abang. Adek, sekarang mah begini bang. Saya suruh ngematiin anak saya sendiri, darah daging darah saya sendiri. Karena itu tuh ajaran bapak moyang yang kurang benar. Berarti gua sekarang kudu banyak-banyak istighfar. Iya lu kaper. Gua mesti banyak-banyak istighfar kalau caranya begitu. Sekarang mah begini bang. Pokoknya mah, abang tinggal pilih dah. Hah? Udah. Mentang-mentang bini muda. Hah? Mentang-mentang dia mantap. Hah? Mentang-mentang dia cakep. Hah? Apa kurang saya sama abang? Hah? Kurang apa bang saya sama abang? Udah. Gua nggak salah. Ini juga berarti lu yang menjadi racun duri dalam rumah tangga. Kalau lu kagak mau, nggak mungkin bakal kejadian begini. Berarti ini racunnya. Abang. Udah dong. Sekarang kita pulang. Ayo bang. Pesan tiket bis. Jauh bang. Kalah lu. Ayo bang kita pulang bang. Gara-gara lu. Gua balas. Gua udah tidak cinta lagi kepada lu. Mbak, ayo bang kita pulang mbak. Bapak mau kemana? Ayo bang kita pulang mbak. Baiklah para hadirin, begitulah tadi cerita yang berjudul Air Mata Ibu. Cerita ini tamat berhenti dengan segala hormat. Akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai bertemu di tanggal 25 Agustus di kawasan